Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djaweps 20 di ougùstùs aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda bo sta ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaweps 20 di ougùstùs. E título ta Viktoria Final riba Morto. Nos ta bai lesa Promé Korintian 15, 54 te ku 57, kiko e pasashi aki ta bisa nos tokante nos viktoria final riba morto. E ta bisa, Ma ora e loke ta koruptibel aki bisti loke ta inkoruptibel, i e loke ta mortal aki bisti loke ta inmortal, e ora ei e palabra ku ta pará skirbí lo keda kumplí, Morto ta tragá den viktoria. O morto, unda bo viktoria ta? O morto, unda bo pui ta? E pui di morto ta piká i e poder di piká ta lei. Ma grasia sea na Dios, kende ta duna nos e viktoria pa medio di nos Señor Hesukristu. Pablo ta kuminsá e último paragraf den Promé Korintionan 15 ku un deklarashon fasinante, Loke ta puramente físiko no por haña parti den Reino di Dios. Promé Korintionan 15, 50. Hopi lesadó di Beibel ta usa e deklarashon aki pa bisa ku Pablo ta defendé un eksistensia inmaterial den shelu, pero e konteksto ta indiká otro. E paralelismo den Promé Korintionan 15, 50 ta sugerí ku loke ta puramente físiko ta paralelo ku korupshon, manera e Reino di Dios ta paralelo ku inkoruptibel, meskos ku den Promé Korintionan 15, 42 te 49. Aki tambe Pablo ta kontrastá e kurpa awor, òf asta e kadaver, ku e kurpa resusitá. E kurpa derá ta karakterisá pa korupshon i mortalidat, miéntras ku e kurpa resusitá ta karakterisá pa inkoruptibel i inmoralidat. Promé Korintionan 5, 50, 53, 54. Simplemente bisá, Pablo ta bisando ku nos kurpa mester pasa den un transformashon radikal pa por heredá shelu. Den kòrtiku, Pablo ta usa e ideanan di korupshon i inmortalidat pa referí na nos naturalesa pekaminoso. Den e Skritunan Hudiu, karni i sanger ta un frase pa humanidat kaí. Ta p'esei nos kurpa mester ta transformá i purifiká di tur imperfekshon na su regreso. Solamente ora nos naturalesa pekaminoso ta kitá, Den Promé Korintionan 15, 54, i nos pasa di e eksperensia di glorifikashon, lo proklamá, A mata la muerte, viktoria ta kompleto! Despues e himno balente i desafiante aki lo ta kantá, La muerte, unda bo viktoria a keda? Unda bo boin ta? Promé Korintionan 5, 55. Tur esaki lo tuma lugá na e di dos benida di Kristu. Pensa riba dje, nos ta sera nos wowonan den morto i e siguiente kos ku nos lo eksperensiá ta e di dos benida di Hesus ora e lanta nos for di morto. No ta importá na ki momentu un kreyente muri, asta si ta míles di aña pasá, di ripiente, den un fregá di wowo, nan lo risibí bida. Ora e último trompèt zona, pasobra trompèt lo zona, i e defuntunan lo lanta for di morto pa no bolbe muri nunka mas, i nos lo keda transformá. Promé Korintionan 15, 52. Ken lo no a lamentá kon lihé bida ta pasa nos bai? Den nos propio eksperensia, ta asina lihé e di dos benida di Hesus lo parse. Kisas nos promé pensamentu na su regreso lo ta, Wow, Señor, bo binida realmente tabata pronto! Kon e idea aki ta yuda nos mihó aseptá loke ta mirá komo e tardansa? Amen, amen, ruman. Esaki ta son djaweps 20 di ougùstùs, viktoria final riba morto. E ta kumplí. M'a kumpli ku e parti di mi. Mi ta verwagt ku abo tambe ta kumpli ku e parti di bo. Sali ei for i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin kos ta troba bo komo no por sali, semper bo a pidi bo pa bo like i share. I mañana mañana nos ta sigui ku e jeitu aki, e jeitu di tur dia i keda di tune pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas nada menos despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.